Өссө биир маннык оҕо доруобуйатын тупсарыыга туһуламмыт акция Ньурбаҕа буолла. Кыһалҕаҕа ыктарбыт эдэр дьиэ кэргэҥҥэ биир дойдулаахтара көмөҕө кэллилэр. Ол курдук манна Виолетта Щука Израильга суһал операцияҕа барарыгар көмө харчыны хомуйар кэнсиэр буолла. Кэнсиэри кырачаан Виолетта ийэтэ Элеонора Михайловна дьүөгэлэрин этиитин өйөөн, Ньурба куорат дьаһалтата, культура управлениетын бары салаалара кыттыһан тэрийдилэр. Бу орто дойдуга арааһынай буолар. Оттон дьылха диэн дьылха. Оттон эдэр ыал кыһалҕаҕа кыһарыйтарбытын биһиги Ньурба дьоно сэргэтэ табатык өйдөөммүт, бу кинилэргэ илиибитин уунаан, бу эдэр ыалга кыра да үп-харчы көмө буолар. Концертынан эрэ муҥурдаммаккабыт, атын харчы хомуйааһынан эмиэ профкомнарынан, тэрилтэлэринэн сурук суруйталаабыппыт. Онтукаларбыт эмиэ биирдиилээн көмөлөһүү дьыллар. Кырачаан Виолетта Элеонора Антон Щукалар эдэр дьиэ кэргэннэригэр бастакы күүтүүлээх оҕоннон төрөөбүтэ. Ыарахан ыарыы Виолетта икки ыйдааҕар баарын биллэрбитэ. Эмискэ баҕайы ыархан ыарыыга ыарыйда. Өр баҕайы манна эмтэнэ сатаатылар Саха сиригэр. Ийэлээх аҕата хайдара билигин эрэллээх оҕустар. Израиль курдук ыраах сиргэ баран эмтэнэн кэллэхпинэ оҕобут бу киһи хара буолан улаатан киһи хара буолуон диэн эрэллэрэ отой күүстээх. Билигин Виолетта төрөппүттэрин кытта Дьокуускайга медцентрга эмтэнэр. Ыам ыйыгар кырачаан кыыс уустук операцияҕа Израильга барыахтаах. Онон эдэр ыалга харчынан көмө туохтааҕар да наадалаах. Бу акцияҕа кыттан көмөлөһө сылдьабыт. Туох баар кыахпытынан, балыыһаннан, отделениеннан, начиная от санитаров, заканчивая врачами бары көмөлөһө сатыыбыт. Онно үчүгэй буолуо диэн барытын эрэнэбит. Элеонора кыыһыгар Виолеттаҕа түргэнник үтүөрэригэр баҕарабыт. Ол иһин манна кэлэ сылдьабыт. Аҥардас бу күн Виолетта доруобай буоларын туһугар биир дойдулаахтара 284 тыһыынчаттан тахса суумалаах көмөнү оҥордулар. Билигин да аһымал акция оройуон устун салҕанар. Валентина Кириллина, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.